O le pese se lau fast food maleiva, o se tasi o pese mawhanawhana le kalesia. O usuina ilo na fati whapitoa, e awalo whai le nei au talavou, ma le nei au lotu. Ia i lato umalava o au na le atua e o lava i whanau pele. O e wa a mia e le atua o lato soifua. Tau na ia wha maiseina le ali i le finangalo wha vaungao le kalesia, ai ia manuia lo lato saofanga atu, i le maloa lofa o le atua i le langi.